Hi friends, lamsogo norokno ani channel o. Friends, jotoni bwkhao tongna KSA ni Samir no tam bagwi video kwtal o nukliya. Tamoni bagwi bo khailiya. Abo hai jotoni bwkhao tongna je KSF YouTube channel no hamjaknai rok, joto hamjaknai rok. Ang bo miss khai tongo bono, muiko comment rogo nanai tongo, bui swngo, kwbang kwbang Samir no swngo, Samir biyang thangkha, Samir biyang thangkha. Hinkhe last tini ang nono sai khwnarwnai Samir boro thangkha. Hinkhe norok video chajak khe like rwdi, hai chwng o video no chwng chenglai siwano. Friends, lai thangma salo bo mo hai kheno Bishal KSM no yakarwi thangjak buka. Thangwi boro boro thangwi bo kwtal channel khulugwi khuluk phika. Tabuk tei waisa Samir bo abo hai wngwi no boni kwcharo kesa kereng wnglaiwi kagwi thangkha. Kagwi thangani hinwi mano kwtal channel Samir khulukha. Norok jodi bono hamjakhai ang screen ri wano norok check khaina di. Thansa Tiprasa group hwnwi. Somoso hati bo kwrwi kha. Bohogo bo mai kwrwi kolsa phano miya horni se mai ma chaya. Tabuk lockdown jora sabo se bol painai. Taphano nai nai gra na sorok kinaro thangwi masa se bol da paina. Hinwi aro bui comment khlaikha, nwng KSA bai kade kakhamani bo in sao, hinkhe bo kwtal video khlaikha, bono group bo alada kwtal group khaui bo tabuk bini channel no growth khlai tongo, borok bar video koyekta swnamkha, norok thangwi nai naidi. Hinkhe ang kok sama muchungma mo se, kwnwi eba group tong thino kisa misa kese kere wngnai no, aborokno aswk bwkha bising bai eba deeply khaiwi uansukyaui amo twi pogwi thangkhai chakhamu, taisa thansa khlaiwi together khlaiwi je boni asa channel no growth khlaikha chikon tiyani simi. Hinkhe tabuk o kotor wng tongma jora se kaklaio wnglaio. Amo dolni bising wnglai ta, dolni dol thansa khe tongwi walaiya hinkhe group tongwi se maya. Kisa misa walainai no. Amorokno aswk kwtal ang channel khainai, ang popular wngkha. Abo hai hinwi uansukya kwrwi takhuk Samir, nwng taisa KSA bai thansa khlai samung khlaikhai belai chanai, tamo hinkhe nwng tabuk nini channel no growth khainai khe onek jora kolok nangnai. Nwng KSA bai tongwi no thansa khlaino je puila ni simi khlai hai khe ba, taksuk jora khlai thangkhe chao hwnna kha khlaio. Hinkhe tini bagwi chwng norok saima khana Samir tamo wngkha. Hinkhe friend norok video chajak khe like rwdi. Hinkhe tini bagwi chwng jotono hambai.